Acara ini disponsori oleh Pemirsa, Instruksi Menteri Dalam Negeri Inmendagri nomor 42 tahun 2022 tentang PPKM pada kondisi COVID-19 di wilayah Jawa dan Bali ngawit kamargiang tanggal 6 September warsa 2022. Inmendagri mamargi salami petang wuku kantos tanggal 3 Oktober warsa 2022. Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Bali Made Rentin ngwedarang ring sesuratan dane ngenenin panglanturan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM ring Bali. Bali kantun mungguh ring level siki sakadi abulan sane lintang. Rentin ngwewehin rauh mangkin indik pangupaya nampenin COVID-19 Bali sayan katincapang. Kasus harian taler kauningin maweweh dasan diri, raris pasien kenak harian nerus maweweh. Nanging, dane taler ngwedarang indik pasien seda COVID-19 taler kantun maweweh. Sane kadabdabin saking wesanan warsa krama werda, santukan komorbid tur durung polih vaksinasi. Mungguh ring Inmendagri pinih anyar, kalingga tanganin Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian latarang indik kebijakan level siki wantah nglanturang pawarah saking Presiden Republik Indonesia ngenenin pamargi PPKM level siki COVID-19 ring Jawi miwah Bali. Anutin kriteria level kahanan pandemi miwah asesmen. Ring sajeroning negepang pamargi PPKM, raris kalimbakang malih kawentenan posko penanganan COVID-19 ngawit saking panta desa miwah kelurahan antuk nampenin panglalah COVID-19. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.